ملشمی کشی موسی شایب بحال کان ارتدک سایی تو هر بیت کریستیان آب هاگر سویزرلندیه دمتی سمع کم نیلندی ایت ماسک آفن عفین وصل از نبرسی کرو بس بسیل نالنا ملشمی کشی موسی شایب بحال کان ارتدک سایی تو هر بیت کریستیان آب هاگر سویزرلندیه ابزی ممتنی نه کمتری کلهم اتفاق و نتی قبل علی حزب تگرای قبل علی سلام او حزبی قبل علی قل عصبیتی قبل علی عروقتات قبل علی قیم کامل تزیی خلوم برد زیب اللهم سیبلا انسبت بنفرتن بدرون زبرزالله جملا و هلکیت کیبلا تقر غير كازك برزلو أرينا إنا نقاومن نخننن مرحتي هايمانوت إيطوبيا أنا زم إرتراين حواتي كل قزي فلتن يوم كل قزي تخيل كام زرابيا تاعنز إزفتوان تاعنز ريليان مرحتي هايمانوت إيطوبيا أنا خمزيلوم نفس قدات زغير خوينو أي مسألن نينيرو مرا حيمانة انت اي سوي سلام يسوي مرا حيمانة نايمن بعاتي تحبس مرا حيمانة انت اي سقبر و ازي زخيبي ازي دما ازيو انواري كابتن بومبا بنفرتك يا رمز دودو زلوغ على املاخ زي فلتو وتون كم زخا ماي مسكال انتلتيلون قبع غيرم نخينات زمقوس زنوبرو پاسام دیو، پاسارم دیو، شکاتن گلتون نیرم ماله چیو. آن بتعمی از حزن، ازی بتعمی قطعی نی. کل گزی قتلتی، بزح گزیریه، خل گزی فعتاتیریه. آب عالم نمجم مرتا گزی گن، نقتالی موسو خوین کا، الله خل کاگون نخاتبلو، نمجم مرتا ریه فل تنیم تاریخی. بتعمی ازی کنن زلوا، هزبی تگرایون، نوزی کاتم علوا. بيت كريستياني توبيا يقرأ تخت عط اللوان هزب تقرأ إزي بشلل تتحل في كونن مغنياتو زرعتو كورجيركا نحنا إرتراوي نزيك العقسين خليننا قدام النت أنا أرتدكساوية دحرايجن من النتي بهرين زرعين زم كلنا هجرات بعد سوريا خيدن أبعل بعد إيران زواج أنت هيسل زغنين كما أتن عينت مينوريتي بهلن قان قان زلوا حزب سلزو كعزلي حزب تقرأين ده توقع كلنا نحنا سقنا بلاين خديننا السياسة أفور كخاني كم زي وكلنا قدم عمش شديش عسر تعمتاتنا على ما فريتنا هنا السياسة أنا وكالينا يكونن مرج السياسة أفور كم رجع غيرو سمرج وز بهال سمعكم تفلتوا ديكم أنت نحنا يمرتنا يون ایت عالم آنزگر من نگن پریزیدنت سیاست بود پریزیدنت از بحال به حقایق سبز است مرزهایی سیاست کن ول عصر تسباتای مرزون بتوانی زیبر آنم تو پلیتیک خاطی دل نی گنی تریالیت تخل سب فلت آمالیت سلزی آبی احمد از گبر زرلو از خل قیا از خل ها هدما مود دعتو تعذب ویخم مود دعتو بیکم زب صحت تعذب ویخم گن ایوا ایتوبیا سلازي نهزب محاراز بلون تل أهل ليون ما نمسب أم حراي خون أرمتا يخون قفلتا ذلوو سب كم سب قتيل بزرع تقر سقون كم زي كال كل سب قفلت يقبو تقار حواتنا ايام سبنا ايام ولا نواقع ولا نبأس توديو أم منقو ناز فتر بعلنا لنا يو كالي مسيو زفتف زغتل قن كنت تصورين غرينينا قال أبي أحمد السياسة أفوركن سلمنتا يوم كنا تابدوب إيرتران تقرأين زغبرو زلو إزي نفسه كفسب كوني إلكا زرم صناتي زغبر زلو كوني إلكا نعانا تخحيدنا نخن نبري زغبر زلو بوزيق نحنا ينكحادنين نياتو نحنا حواتينا بوليتيكينا تتكحال فيهم نقرات كحال فيهم نحنا قلنا برتينا تقروت حوات نخمصنا نحنا غنمصهم كنقد سکرین ازی تای قصال کدان زخورن و تهدرا زیکون نان دل زل نابدواتنا زلم عمرت
كمزي زبالة تري وزول لهم فياريتاتي ناندل نحنا سلازي نايتو بيا سراويت كابها غرنا خوص اللو نحنا نايما نم سراويتا اندل نينا ويتوم سراويت ايرتنا تزوعكم نقرتنا هاللي خاني تتنققو دحر لكاتي تتنقق سنكاتيت إبراهيم إذا ما تزال لخطر الدو أدخل لكم ماني قاشكم أنا قشي قمتم زرعين ياتات كانت نعدي سابا زرع أو زرع وخزرع بعيد لني جن نعم ماني إذا ما تزالكم زرع انتهي قبر لكم كتفوت لكم سلزي زرع أو تقرى بالعيل هزب تقرأي لومي إسام زفلت زلنبر جي كون انجميرو أبعى القندر نبروتهم تباسا بيسو سقع سودان انتن كلابيتهم يوم سقع سود كندي نبراتون تزامیتو سگان عدمت ایمالیتیو. آن سگات ساعت نسنت ای مثل نر اتومانگست نایت پس کم عراری و امیدی حس نیاری. سلزی قبل علی تقرو تحوتنا جملاو لکیت عرینا اینا نخون نترای دیکونسی قبل علی نخام زگبردل اینا نقصرو. قبل علی اینا کم زگبردل اینا نریو. نوتم مرحت هایمانوت. عقدنی سراویتی آلوهو. زولو أقول نقتال اللخو يوم زول زلوا أقول نتدب دابي يوم زلخو يوم زول زلوا قلت فهم نصحة خاطر اللوا بأملخه ملك قوم زي ترى عين أي تزاربني قوم زي عدنا اللوم نتمنع زوجنا قفو قتال قبل زبل كن أنا سقى حجوني في النيف فلتني قتال زبل سي رئي فلتني سلزي زيد ما حدش تاريخه يكون نا ایتالیا به تی کریستیان ایرتراون افت حتی ایتالیا ابزنه برو تو لگزیه بی و لگزیه شادیشای ورار قی اکوب میتن اسران شح ازم هیچزلو ابن مرکوریوس میتن اسران شح حجزیا ابرکیتا بسیم انزلو هزب خطف نابله ازم سباتی دیامیم هزب ایرترا خطفل دلک ابس مرازلو بعد ابن مرکوریوس آپاسات نا ایتالیا زلو ومانیتیو نزین خو گبریان کا امریکان گلاتو سلزین حنا گودا ایتالیا پلیتیکای ناتونی نا زرعت أقول إن هذا أخوي نجن قال ما الأخت زلوي نحن عين تصورنا أرينا عينا نخننا نفسك في إرتاح قفل زلوقاني زبيت قري حاو خايو ويانا خد غير دخل سالسي ويانا خمت يخل سلفنا تنتك ما تيخل زبيت قري زينا ليسم نحن تقبلتينا أي ملكة ناني وشت أو قداي تقري أو وشت أو حنت قد حنت عدوك سب أي ملكة توني سلازي مثل هزب تقرأي خبر الله نايم امراتهم هجي خوين زالة نايم انبارو ميمانيج سلازي توم قرناتن جنراتن ارترا دمان وتم تقاوم زالهم تسبو انت تقاومكم ونحشكم انكار تموتو نعانا سوا ايكون نبزخينات زمو زالو نعاي سوا ايكون نبزخينات زمو زالو نمتاي موتا الله سلامنتاي نعانا سوا ايكون كبر يبلو من يبعنا سلزي دنك البخاب تخون دنك انبيلك عبيت ما أسرت هيوغا هيوتك موحاس يقباك هيوتك موحاس يقباك سلزي توم وتهدراتنا إرترا كابزخوينات الزي إيدكم أوتو أب إرترا ذل هزون نزخوينات زيكم زي رقفو بتفعل عليه نقر تريغم بيتا كريستيان ناتنا وني أرتدكس وقعاو مقلتو سيئة نزخوينات زيكم زي تدقفون اتقود داي بسلام فتحو خانون ود دخام مستفيقا مود أتت أمتيات فتح أب ترى بيزام عليك سلزي أجوها هزب تقرأ حونا أجوها مساقعين أنا ملكا زلنا تقتل سلز اللخائقة تورر سلز اللخائقة ورار تتخون نيركاكم تعمل لك عقب تقبر زلخاك وارس من لك تقفو عسلو زلخمينا عقب نبردلنا قفع تتخون نيركم تعملنا أي تقفع مبلنا نيرنا سلزي أعريه وقزوني خنونون إزي بمرحتنا إيتوبيا های ما نت این جهت نه ارتدکس نه پروتستانت وکیل نه کوینات کوین ک اگاه فارو کوینات کوین ک ازی قبر یبلا نابزی کمزیم ز قبر سواد خود خانی ازی رخصتیو سگعت گاجی نایلم حتی اتوم دیت آمنو ازی رخصتیو ازی قبریو سلزی اجهم فقر نایدل دل ک قدمون فقراتی نانیر ن ازی سواهی باعث نه ازی سواهی که باعث نالو حاضر نگن صلوات نقبر مخنی آتو حاد الرقم سب خيرن كله بزح لك من بزحات إنسان زخيل سؤالات هذلي سؤالات قبارو أقعد جزهم كون كودكوس كتسون كلهم حتياتنا عندنا سحنا نجزا أبهر هاجر نجزا أبهر أما خلنا محرة هورد نقوله
مخنياتو كلت حواتكم زيجرن كدايو كدامايو أم منجو حزب إرتران حزب تكراين زيك برزلو أرمتو تايكون نامسي أبي أحمد أبزت فهمزلو قالوا تكاي متسيك سعدو بسراني غيدش متسلو بوزيان غير كادم ما أنصار حزب تكراين برالو سلازي إرتراوي بفلاكة تستوعل لك أنا خزارة بايدن أزمزم تزلو تكراي مستمسحو أسمرا هنك أرزينا أسمرا تكراي كوريشم أسمرا خن مسحينا أمزلو بدو حرين حنان نبيننا نخولا نقري لن تواقعي بليني سلام قبرو تخالك قد عجكم برتعو صلاة قبرو اكزابي هراب زيحي بارككم اشي يغني لنا خلافنا بطاعين صنيهم عبا خمزولو نحنا ون نكرسلنا هيمانوت زهتوتن زعاقوبتن اكسون سيهون نخدب دب زبارغ مرح هيمانوت نعال نقاش نسلم لنا هاي مرات نزعاقبت تقرأي خذيب ديب زبارخ مراحي مسلم نغنون اينا نحنا ون نغنون اينا بفلاي ناي تقرأي هاقر سبك زهو سوو مرقتي نحنا ون ندقفنا نحنا ون ندقفنا سلازي عباز والوو تغكليو نهاقر تقرأي نووك الكرستنا نووك المسلم نزقونة هاجر نغت دبدب نغت تفق مبراخ نتاعي مالت كم زقونة خلو زردو اي مثلا سلازي عبا زولو حاكيو Le 4 novembre 2020, le premier ministre éthiopien Abiy Ahmed Ali a pris la mesure sans précédent de déclarer la guerre au Tigré, un état régional de l'Éthiopie. Le premier ministre a déclaré que cette mesure a été prise en réponse à une attaque contre les forces fédérales dans leur région. Il ne s'agit en réalité que d'un prétexte pour lancer une intervention militaire anticonstitutionnelle en représailles aux élections qui se sont tenues au Tigré au mois de septembre 2020. En effet, l'Éthiopie devait tenir ses élections nationales en août dernier. Mais le gouvernement fédéral a annoncé en mars 2020 qu'elles seraient reportées en raison du Covid-19. Les dirigeants du Tigré ont rejeté l'idée de la prolongation du mandat qui aurait expiré en octobre, en affirmant qu'Abiy Ahmed n'aurait plus aucune légitimité après cette date-là. La décision du Tigré de tenir unilatéralement leurs propres élections au niveau régional a été déclarée par le gouvernement fédéral comme n'ayant aucune base légale et qu'elle serait nulle et non avenue. Raison pour laquelle le gouvernement fédéral a pris des mesures et sanctions à l'encontre du Tigré. Premièrement, les autorités fédérales ont limité la couverture médiatique des élections au Tigré. Ils ont notamment interdit à certains journalistes locaux et étrangers de se rendre dans la région, confisquant leurs documents, ordinateurs portables et téléphones. Entre autres, Abiy Ahmed a pris la décision de réduire les subventions du budget fédéral, de refuser les subventions... a pris la décision de réduire les subventions du budget fédéral, de refuser les subventions des masques médicaux à la population du Tigré. Il a également refusé de livrer divers programmes de soutien au Tigré qui sont fournis par des partenaires internationaux. De même qu'il a tenté d'empêcher l'athlète Letten Sembet Gudey, originaire du Tigré, de participer à une compétition sportive ayant lieu le 7 octobre 2020 à Valence. Troisièmement, les forces de défense fédérales ont été soudainement et sans explication retirées de la zone de Welega, exposant les civils à des attaques d'un groupe armé inconnu et entraînant le massacre de nombre de personnes. Le FLPT a de suite été désigné comme responsable de ce massacre par le gouvernement fédéral et les médias dans les heures qui ont suivi les attaques, et cela sans aucune investigation. Le matin du 4 novembre, le Premier ministre Abiy Ahmed et les forces de défense fédérales ont déclaré la guerre à la région du Tigré. Dans le même temps, toute connexion Internet et téléphonique, de même que l'électricité et l'eau, ont été interrompues, enfreignant ainsi les droits humains fondamentaux des habitants du Tigré. À ce jour, elles n'ont pas été établies. Depuis le 4 novembre, Abiy Ahmed refuse tentative de médiation pour mettre fin au conflit au Tigré. De même, il refuse toute intervention de l'aide humanitaire sur place. Le docteur Debretsion Gebremichael
a par ailleurs noté l'implication du président de l'Érythrée, Isaias Afwerki. Il a déclaré que les forces tigréennes combattent les forces érythréennes sur plusieurs fronts et que les fronts érythréens étaient déployés et combattent le long de la frontière éthiopienne, en plus des soldats éthiopiens. Nous, Tigréens, de la diaspora concernée, vous demandons donc d'exprimer vos préoccupations, d'appeler à la cessation de toutes les activités militaires, d'exiger la reprise de tous les services à la population du Tigré et d'appeler à un dialogue national immédiat et inclusif. Nous voulons la liberté. On November 4th, the Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed took the step of declaring war on the region Tigray. The Prime Minister claimed that this war was a response to an alleged attack by the TPLF on the federal forces. In fact, this is just an excuse to launch a wrongful military intervention in revenge for the elections held in Tigray in September. Ethiopia was due to hold its national elections last August, but the federal government announced that they would be postponed due to coronavirus. The leaders of the TPLF rejected the idea of prolonging his time in office, which would have expired in October, therefore saying that Abiy Ahmed will have no legitimacy after that date. Tigray's decision to hold their own elections on a regional level was declared by the federal government as non-legitimate, which is why the federal government has taken measures and sanctions against Tigray. Federal authorities limited media coverage of the elections in Tigray. They banned some local and foreign journalists from traveling the region, confiscating their documents, laptops, and telephones at the airport. An unknown armed group attacked 50 people in the Walejah region. The TPLF was immediately named as responsible for the massacre by the federal government and the media within hours of the attack, without any investigation. On November 4th, while the whole world was occupied with the US elections, Prime Minister Abiy Ahmed and the Federal Defense Forces declared war on the Tigray region. At the same time, all internet and telephone connections, as well as electricity and water, were cut off, violating the basic human rights of the people of Tigray. Until this day, they still have not been restored. Abiy Ahmed, as he announced on national TV, unleashed airstrikes on Maqala city November 5th and has threatened to bomb other cities in Tigray. A propaganda war has started to dehumanize the Tigrayans and to encourage hatred by controlling the public's portrayal of them. It is no longer a war against the TPLF, as Abiy Ahmed claims, but a war against the people of Tigray. Today, Tigrayans living in and around Addis Ababa are also being targeted. People from Tigray are being removed of their official positions. They're being refused to travel and leave the country because of their origin. This ethnic profiling is happening in many towns and cities in Ethiopia. What Abiy Ahmed claims as the rule of law is turning into genocide, and this is why we are raising our voices. Since November 4th, Abiy Ahmed has refused attempts at mediation to end the conflict in Tigray, in the same way he refuses any intervention of humanitarian aid. Dr. Dara Tzion, the Tigray regional president, also noted the involvement of the president of Eritrea, Isaias Afwerki. He stated that Eritrean forces alongside the federal Ethiopian soldiers were fighting against the Tigrayans on the Ethiopian border. We, as concerned Tigrayans, Ethiopians and Eritreans, therefore call on you to raise awareness, call for the ending of all military activities, demand the resumption of all services to the people of Tigray, and call for an immediate and inclusive national dialogue. In der Nacht vom 3. auf den 14. November, als wir hier in der Schweiz schliefen und gleichzeitig die ganze Welt nach USA schaute und die Präsidentschaftswahlen beobachtete, passierte in Äthiopien etwas Unvorstellbares. Premierminister Abiy Ahmed Ali erklärte den Krieg gegen die Regierung der Regionalprovinz Tigray. 17 Tage ist es nun her, seit wir alle hier keinen Kontakt zu Mutter, Vater, Großeltern, Bruder, Schwester oder Kinder in Tigray haben. 17 Tage. Grund für diese Kriegserklärung soll ein bis heute nicht offiziell bestätigter Angriff auf die Bundestruppen in der Region Tigray sein.
Für uns ist es nichts anderes als ein Vorwand, um eine verfassungswidrige militärische Intervention als Vergeltung zu rechtfertigen, weil im September Regionalwahlen in Tigray abgehalten wurden, obwohl sie aufgrund von Covid-19 von der Zentralregierung verschoben wurden. Seither wurden alle Internet- und Telefonverbindungen sowie die gesamte Strom- und Wasserversorgung unterbrochen. Flugverbindungen nach Tigray wurden eingestellt und Banken wurden geschlossen. Tigray ist von der Außenwelt abgeschnitten. Die grundlegenden Menschenrechte der Einwohner von Tigray werden verletzt. Unschuldige Zivilisten werden täglich mit Luftangriffen konfrontiert. Humanitäre Hilfe vor Ort sowie unabhängiger Journalismus ist untersagt. Wir wissen nicht, wie lange die medizinische Versorgung in den Spitälern von Tigray gewährleistet werden kann, wenn Material nicht mehr dorthin geliefert werden kann. Die äthiopische Regierung führt eine Propagandakampagne gegen die Bevölkerung von Tigray, die im restlichen Äthiopien stigmatisiert werden und damit der Gefahr von Angriff ausgesetzt sind. Mittlerweile sind über 25.000 Menschen aus Tigray in das benachbarte Sudan geflüchtet. Geflüchtet aus Angst. Sie haben ihre Häuser, ihre Geschäfte, ihr Hab und Gut hinter sich gelassen und stehen da nun ohne nichts. Wie kann man das rechtfertigen? Wie ist es möglich, dass das eigene Volk unter Politik und Macht leiden muss? Wie kann es sein, dass Frauen, Kinder, Schwangere, ältere Menschen und Männer inmitten einer globalen Pandemie im Jahr 2020 aus einem stabilen Land wie Äthiopien flüchten müssen? Premierminister Abiy Ahmed, Friedensnobelpreisträger, lehnt alle Aufrufe zum Dialog und zum Waffenstillstand im Krieg gegen die politische Partei in Tigray ab. Viele internationale Organisationen wie die UNO, die EU oder die African Union haben bereits mehrmals darauf aufmerksam gemacht, dass dieser Bürgerkrieg nicht nur Äthiopien destabilisieren, sondern auch katastrophale Folgen für das Horn von Afrika haben könnte. Inmitten dieser Krise leben mehr als 6 Millionen Menschen mit mehr als 100.000 Flüchtlingen in Tigray. Wir Menschen aus Tigray, Äthiopien, Eritrea, wir hier in der Diaspora machen uns große Sorgen um unsere Familien, um unsere Mitmenschen, um unsere Kultur, um das bisher Erreichte. Wir haben schlaflose Nächte, können niemanden erreichen und haben Angst, dass wir Schreckliches erfahren müssen. Wir wollen weder Krieg, noch Destabilisierung, noch Unruhen. Was wir wollen, ist Frieden, eine gemeinsame Zukunft und Lösungen. Wir wollen Liebe, Lebensfreude und Entwicklung. Wir wollen Gesundheit, Perspektiven und Einheit. Wir bitten nun alle Menschen, Politiker, Schweizer Behörden, nationale und internationale Organisationen, Unternehmen, Nationen, zur Einstellung aller militärischen Aktivitäten aufzurufen, die Wiederaufnahme aller Dienste für die Versorgung und die Infrastruktur für das Volk Tigray zu fordern und zu einem sofortigen und umfassenden nationalen Dialog aufzurufen. Wir wollen Frieden. Wir wollen Frieden. خبرتي هابل نايور دانوس حفتنا بمغلصة صحفتي نابوطا قدام منيستر قريبا ما تم توقعو نابيدو ماتيلو غربا قزي ملس كمزونا قليت عملنا لو سلزي زي عبي عاوتيو نكوميته نزي زدالو كوميته سيحانسا تاقعيت نزي سلاماو سلفي زدالو عبالات كوميته
نقول لهم بتعامي غنيلنا بتعامينا نمسكن تقرأي تعوت تقرأي تعوت تقرأي تعوت حزب تقرأي يعوت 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 نحنا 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 مستجقنا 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 مكل خال مكل خال تقرأينا تقرأينا نحنا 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 مستجقنا مستجقنا مكل خال مكل خال تقرأينا تقرأينا نحنا نحنا وينتينا وينتينا تقرأي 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 سبع اللوا سبع اللوا تقرأي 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 سبع اللوا سبع اللوا تقرأي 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 سبع اللوا سبع اللوا نحنا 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 وينتينا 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 لوم وينتي لوم وينتي لوم وينتي لوم وينتي صباح وينتي صباح وينتي صباح وينتي صباح وينتي صباح وينتي وينتي لك حي لومينا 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 እሺ በመጀመርታ ስምካን ናብዚ ዝመጣሃሉ ምክንያትን ገለጸልና ጽቡቅ ያገኘለ ሽሙይ ብሩኸረ ይባል ናብዚ ዝመጣሃሉ ምክንያት ኣብ ትግራይ ዝግበር ዘሎ ናይ ዘርኢ ዓደት ምጥፋእ ኑ ንምቆም የመፅእ ኦኬ ሕራይ ሽሙይ የማነ ዮሃንስ ይባሃል ዝመጣሃሉ ካብ ዙሪክ ስዊዘርላንድ እዩ ናብዚ ሰላማዊ ሰልፊ እዚ ክመፅእ ዘገደደኒ ምክንያት ሓደ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝወርድ ዘሎ ብክልተ ፋሽስታውያን ሓይልታት ብፍላይ ብመንግስቲ ኤርትራን ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ዝወርድ ዘሎ ግፍዒ ንዕኡ ደው ንክብል ድምፀይ ምስማዕ ማለት እዩ ንመንግስቲ ስዊስ ከምኡ ንኤሮጳዊ ሕብረት እንተተኻኢሉ መልእኽተይ ንምምትሕልላፍ እዩ እቲ ካልኣይ ድማ ነቲ ንመንነቱ ደው ኢሉ ኣንጻር እዞም ክልተ ካብኡ ንላዕሊ 3-4 ሓይልታት ደው ኢሉ ዝዋጋእ ዝጠፋእ ዘሎ ህዝቢ ትግራይ እውን ደገፈይ ንምግላፅ እየ ናብዚ ሰላማዊ ሰልፊ ነፅ እሺ ኣብዚ ሰላማዊ ሰልፊ ዘቕረብኩሞ ሕቶን ዝተመለሰልኩም መልስን ኣሎ ዶ እወ ናብዚ ዘምፀና ብደብዳቤ ገይርና ንስዊስ ቡነስራት ቲላ ንሎም ኣለና ንሶም ድማ ፅቡቅ መክስታይም ሂቦምና ዘሎ ፖዘቲቭ ዝኾነ ዝሰምዓ ክዎ ድማ ናብ ውጭ ጉዳይ ሚኒስተር ከም ዝመርሕዎ እዩ ዘለኒ ሓበሬታ ፅቡቅ በዚ ኣጋጣሚ ኣብ ደገን ኣብ ውሽጢን ዝቕመጡ ተጋሩን ፈተውቲ ተጋሩን እንታይ መልእኽቲ ኣለካ ተመሓልፎ መልእኽቲ ሃሊካ ተዕድል ንበካ ዘለኒ መልእኽቲ ኣብ ኩሉ ዓለም ዘሎ ዲያስፖራ ትግራዋይ ብጣዕሚ እኳ ልብና ተተጎደ በቲ ዘሎ ስዒርና ከምንወፅእ እየ ባዕሉምን ጥርጠር እየ ዘለኒና ከይተጫናነኸ ከየበለ ዝግበር ዘሎ ፋይናንሳዊ ሓገዝ ንክገብር በዚ ኣጋጣሚ ፃውዒ የቕርበሉ ኩሉ ትግራዋይ ዘሎ ፅቡቅ ዕድል የቐኒልና ኣብ ደገን ኣብ ውሽጥን ዘለዉ ኤርትራውያን ከምኡውን ተጋሩን ፈቶ ተጋሩን እንታይ መልእኽቲ ኣለካ ተመሓልፎ ዮ መልእኽቲ ሃሊካ በዚ ዕድል ሓራይ መጀመርታ ከም ኤርትራዊ ነቶም ኤርትራውያን መልእኽቲ ከመሓላልፎ ዝደለዩ እዚ ኣብ ደገ ዘሎ መንእሰይ ናይ ኤርትራ ነዚ ኩነታት እዚ ተረዲኡ ብግቡእ ተረዲኡ እዚ ኩናት እዚ ኣንፃር ህላወና ውን ምዃኑ ተረዲኡ እንተተኻኢሉ ኣብ ጎን ህዝቢ ትግራይ ደው ኢሉ ከምዚ ሕጂ ብኣካል መፂና ብኣካል ንሳተፎ ዘለና ሰላማዊ ሰልፊ ድዩ ካልእ ፋይናንሳዊ ሓገዛት ኣብ ምግባር ክሳተፍን ኣብ ጎኖም ደው ክብል ክሳብ ናይ መወዳእታን የፅውዕ ካብኡ ሓሊፉ ግን ኣብቲ ዝግበር ዘሎ ፕሮፓጋንዳ ኣንፃር ህዝቢ ትግራይ ኣብኡ ንኸይሳተፍ ንመንእሰይ ኤርትራ በዚ ፃውዒተ ይቐር ነቲ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ሰራዊትን ህዝብን ኤርትራ ድማ እዚ ኩናት እዚ ኣይ ኩናትናን እዩ ኣብዚ ኩናት እዚ ሂወትኩም ከይተጥፍኡ ፀሊም ታሪክ ከይትገድፉ ኣብዚ ኩናት እዚ ኢድኩም ክትስሕቡ ሰራዊት ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ኣትዩ ዘሎ ሰራዊት ናይ ኢትዮጵያ ድማ ካብ መሬትና ንክወፅእ ዝተፈላለየ ፃውዒት ከቕርቡ በዚ ኣጋጣሚ ፃውዒተ ይቐርብ ንተጋሩ ድማ ውሽጥን ወፃን ዘለዎ ተጋሩ ሓድነትኩም ከምቲ ሕጂ ዘሎ ቀፅልዎ ኣብ ጎኑኹም ኣለና ኣይትድሃሉ በዚ ዝመፅእ ዘሎ ኩነታት ክትሽበሩ የብልኩምን ስዒርኩም ከም ትወፁ ድማ ርግፀኛ ቀፅሉሉ ይብሎም ይቐኒለይ ብጣዕሚ ዘምስግን ገንዘብካ